Икӏэ дыдэм къыхэзгъэщыну сызыхуейтыр цӏыхум и щӏэныгъэ хуримыкъуу, хуемыджауэ, щӏэныгъэ бгъэдэмылъу зыгуэрым хэпсэлъыхьмэ, зыгуэрым и унафэ хилъхьэмэ, ари мыбы хиубыдэрэ? Ари и мыӏуэху зэрихуэра? И мыӏуэху зэрихуэра, и мыӏуэху зэрихуэным нэхъ и щапхъэ нэхъ нэрылъагъу дыдэхэм ящыщщ ар. Иджы абы къыпыщӏэжауэ зы упщӏэ. Мы хьэдисми епхауэ, мыбы ипэкӏэ къэкӏуа хьэдисми епхауэ. Мыр щхьэхуэу сытепсэлъыхьын си гугъа сэ. Ауэ щхьэусыгъуэ дымыгъуэтурэ йокӏуэкӏ нобэ мыбы пытщӏэн ар зыгуэркӏэ. Упщӏэр куэдрэ къаӏэт цӏыхухэм. Куэдрэ къыдбгъэдалъхьа, хэт нэхъ кӏэщӏрэ жэуап ета, хэт нэхъ кӏыхьрэ жэуап ета, ауэ къытригъэзэж, къытригъэзэжри, псоми зырызу уахутепсэлъыхьыфкъым. Аращи, мис мыбдеж зэ жытӏэнщи, адэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ нэхъыбэм ялъэӏэсын. Упщӏэр зытеухуар къапщтэу щытмэ, щыӏэни хуеятэкъым а упщӏэр. Атӏэ зэрымытым де ирагъэувэ, зэрытри ирахри, Абы и пӏэм упщӏэшхуэ къиувауэ цӏыхур зэрызехьэ хъуа. Абы псалъэмакъ къикӏа, абы фитнэ къикӏа, иджы абы дэ дытепсэлъыхьмэ, абы дэ фитнэ къитхыу жаӏэн. Ауэ фитнэ абы къизыхри, фитнэ зыщӏу узэджэн хуейри ар къезыгъэжьара, а ӏуэху дахэу екӏуэкӏым зыгуэр къыхэзылъхьара. Упщӏэр джумгьэ махуэм, нобэ хуэдэ махуэм и азэнра? Абы азэн дапщэ иӏэр? Зы, тӏу, щы. Мис абы теухуауэ. Куэд щӏауэ дэ ди щӏыналъэми, мыбдежым дей зэщэ диным цӏыхум зэрызратыж хабзэри, Дэ ди щӏыналъэр къэгъэнауэ илъэсищэ бжыгъэкӏэ а диным зэпымыуауэ зэ псэуду зэӏэпахыурэ къыздекӏуэкӏ щӏыналъэхэми илъэсищэ бжыгъэкӏэ зытетари сыт жыпӏэу щытмэ, а тщӏэу щытра, а къекӏуэкӏара азэнитӏ къыхуэджэныра. Мыдрейр яцӏыхурэ жыпӏэу щытмэ, яцӏыху. Дэнэ дэ къыздикӏар? Абы тӏэкӏу тепсэлъыхьын хуей. Мыр дауикӏи, ауэ сытмикӏи щхьэусыгъуэншэу къежьаӏым, атӏэ щӏыпӏэ зыгуэр зэхаха, щӏыпӏэ зыгуэр къраджыкӏа, ауэ а зэхаха къраджыкӏар псоми зэуэ ялъэгъэӏэсын хуейуэ, а езым зэхахам, а зым зэхахар, ар пэжу, А пэжыр цӏыхубэм ялъэмыӏэсу щытмэ, псори унэхъуарэ щыхупӏэм хуэкӏуэу мис апхуэдэу къащыхъуу щӏопхъуэ куэдӏейр. Мис мыри абыхэм ящыщ зыщ. Иджы мы азэным лъабжьэ хуэхъуам теухуауэ иджысту дауэдэу къызэрекӏуэкӏыр? Шэджагъуэ нэмэзым и уэхътыр къихьамэ, азэн къоджэри, Шэджагъуэ нэмэзым и уэхътым къизгъэкӏыр джумгьэ махуэм шэджагъуэм и уэхътыр къэсауэ щытмэ, азэн къоджэри, абы иужькӏэ зэман догъэкӏри, итӏанэ имамыр къыщӏэкӏа иужькӏэ хъутӏбэ къэзытынур абдежым дей ар йотӏысэхри, а зэманым ирихьэлӏэу етӏуанэу азэн къоджэ. Мис абы лъабжьэ иӏэкъым, ауэдэуи щытакъым, аращи, зэрыщытам дытехьэжын хуейщ жаӏэу ара къызыхахрэ. Зы еплъыкӏэкӏэ хъарзынэ дэ псори дызытетри дызыхуейри а суннэра, а хьэдисра, ауэ суннэр дэтхэнэ зыми къызэрыгурыӏуэм хуэдэу дыбгъэдыхьэу щытмэ, дыбгъэдыхьэу щытмэ, дэ зыри къытхуэмынэжынура ди диным щыщу. Атӏэ махуэ къэс зыгуэр къыхэтчыну, махуэ къэс зыхэтфыщӏэну. Мыбы теухуауэ Уеблэмэ езыгъэлеипэу, мыр бидгьэщ, мыр диным щымыщу къыхалъхьа, мыр диным щымыщу къежьащи, мыр дымыхъуэжынкӏэ, мыр хэдмыхыжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, жаӏэу. а псалъэр зи бзэгум къезыгъэкӏухэри щыӏэщ. Ауэ а ӏуэхур къызыбгъэдэкӏар, а ӏуэхур къыздежьа цӏыхухэм я дей уӏэбэжрэ абы ялэжьар бидгьэщ жыпӏэу ауэдэ гуэр яфӏэпщыным, ауэдэу абыхэм зыгуэр ар фӏэзыщыфым, абы акъыли, щӏэныгъи, тхьэшынагъи, гъэсэныгъи зыри бгъэдэмылъу ара. Мыр къыщежьэр ди тхьэмадэ, ди нэхъыжь хъалифэхэм ещанэу къакӏуэ Усман радиаллаху анхум и дей. Аль-Бухари и тхылъым итщ мыр. Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам и зэмаными жи, Абу Бэкри Умэри я зэмаными жи, япэ азэныр къыщыджэу щытар имамыр минбэрым дей етӏысэха нэужькӏ. Иужькӏэ Усман радиаллаху анхум и зэманым жи, цӏыхухэри куэд щыхъуам жи, ещанэ азэн хигъэхьащ Зэураӏкӏэ зэджэ щӏыпӏэм и деж. Ещанэ азэн щӏыжиӏэр икъамэри, икъамэми азэнкӏэ йоджэри ара. Икъамэми азэнкӏэ йоджэри, абы щхьа ещанэу йоджэ. Унафэри абы къытенащ. Унафэри абы къытенащ, жери а къэзыӏуэтэж Ас-Саиб Жеӏэ. Ибн Шэббэ жерикӏи, ар тхыдэтх щӏэныгъэлӏ, Мадинэ и тарихъыр зытхыжахэм ящыщщ. Суннэр абы техьащ, лъагъурэ ижекӏ. Суннэр а Усман къыхилъхьам техьащ, ар суннэ хъуащ. Ибн Хьэджэр рахьимэхуллах зэрыжиӏэмкӏэ, абы къикӏращи, Муслъымэн щӏыналъэхэм псоми зылъэӏэсауэ аращ а ӏуэхур. Абы щытмэ, Усман унафэщӏ, хъалифэ, абы и унафэм псори тетщ. Мыкӏэ къыдогъэзэжри, а Усман къыхилъхьар бидгьэщ жызыӏэхэм теухуауэ. Щӏэныгъэлӏ зыбжанэм я псалъэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аль-Бухари зыпкърызыхыжа Мухьэммэд Ануар Аль-Кашмири жери. Мы азэныр япэ дыдэ Усман и дей къыщежьами, абы бидгьэкӏэ уеджэнкӏэ ӏэмал иӏэххэм Алыхьым дыщихъумэ, жи а псалъэм. Атӏэ мыр Усман и иджтихьадым щыщ. Хуит иджтихьад ищӏыну Умар мыбы Усман мыбы теухуауэ жыпӏэу щытмэ, хуитщ. Дауэ зэрыхуимыттэр, мес абыхэм яужькӏэ къэкӏуэжа мес Шафии и мэзхьэбыр къащти, щхьэусыгъуэ щыӏэм и дей зы азэныр тӏои, щэи, плӏэи къытебгъэзэжурэ укъаджэ мэхъу. Псалъэм и хьэтыркӏэ зэ къэджа зэхахаӏым, иджыри тӏэкӏуей къаджэ, иджыри тӏэкӏуей къаджэ, жаӏэу мис апхуэдэу яӏэ. Мобыкӏэ нэсаӏым, мыбыкӏэ нэсаӏым, жиӏэу. Аращи, азэныр тӏо, щэ, плӏэ къытебгъэзэжыным абы лъабжьэ гуэрхэр иӏэщ. Мыкӏэ Хьэнэфий мэзхьэбыми апхуэдэ къабзэу абыхэми а азэным къытригъэзэжын жыхуиӏэм лъабжьэ иӏэщ, мес а пщэдджыжь нэмэзым и пэ къихуэу къаджэ азэнри абы и зы щапхъэщ, жаӏэ. Адэкӏэ доӏэбэри Усман радиаллаху анхум ищӏам теухуауэ, Сэ си суннэми фытети, хъалифэ захуэхэм я суннэми фытет, жиӏауэ щыӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Хъалифэ захуэм, хъалифэ пэжхэм ящыщ, яхэт, Усман жыпӏэмэ яхэт. Иджы мис а хьэдисым къикӏым теухуауэ, а хъалифэ сэ си ужькӏэ къэкӏуэнухэм я суннэм фытетмэ, Сэ си суннэ дыдэм фытета мэхъу, жиӏэу мис ауэдэу зэпкърызыхыжам щыӏэ щӏэныгъэлӏ. Сэ жысӏар модрейхэм ялъэмыӏэсами, абыхэм къыфлъагъэӏэсыжауэра, абыхэм я жьэкӏэ фэ фи дей къэсауэращ, жиӏэу мис ауэдэу зэпкърызыхыжа щыӏэ. А суннэ дыдэм щыщура дэ къытлъэзыгъэӏэсар а хъалифэхэра? Е ахэм сэ си диным, сэ дин къэсхьам темыхуэ зыри ялэжьынуӏыми, абы ялэжьар сунну къафщтэ, абы и лъабжьэр пхузэпкъримыхми, жиӏэу. Абы къинэмыщӏауэ, а хъалифэ захуэ жыхуаӏэ щӏэныгъэлӏышхуэхэм мыдрейхэм емыщхьу, мыдрей щӏэныгъэлӏхэм иджтихьад ящӏым емыщхьу, Мис а уэхьи къакӏуэмрэ иджтихьад щыӏэмрэ я зэхуакум дэту диным теухуауэ зыгуэр жаӏэну хуиту мис ауэдэу зэпкърах щӏэныгъэлӏхэм. А щӏэныгъэ а хъалифиплӏра зи гугъу сщӏыр иджыпсту. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам уэхьи къыхуох, абы зыри нэсыну хуит, зыри нэсыфыну. Мыдрей щӏэныгъэлӏышхуэхэм иджтихьад ящӏ зыгуэрхэм теухуауэ. Абырэ мобырэ я зэхуакум дэтщ, мис а. хъалифэхэм я ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ. Иджы мис ауэдэу Гьусман а ӏуэхур къыхилъхьэри, а къыхилъхьар мыдрей сахьабэхэми къыдащтэри, иджмагь хъуащ ар. Абдей къыщыщӏэдзауэ ауэдэу къыкӏуэцӏрокӏ ар нобэр къыздэсым. Мыдкӏэ абы тӏэкӏу гурыщхъуэ къыхуигъэхьу Ибн Умар радиаллаху анхумам и псалъэ гуэр къахь, ар бидгьэщ жиӏауэ. Япэрауэ, а Ибн Умар Гьусман жиӏар игъэпэжу мыдрей сахьабэхэм я псалъэм техуэу и псалъэр пхузэпкърыхыну щытмэ, ауэдэу зэпкърыхын хуей. Аращи, ар зэрыпхузэпкърыхынур щымыӏауэ къыхилъхьар, ауэ къыхэплъхьэ мыхъунум щыщкъым жиӏэу, мис а бзэмкӏэ бидгьэ псалъэм къикӏым мис абы хуэзыхьа щӏэныгъэлӏ щыӏэ абы и псалъэ. Хьэуэ, пэж дыдэу бидгьэ дыдэ фӏищауэращ абы жыпӏэу щытми, ар Ибн Умар езым и иджтихьадым хыубжэн хуейуэра мыдрейхэм темыхуауэ, моуэдиз сахьабэхэм жаӏамрэ абырэ зэпэщӏэбгъэувэу щытмэ, дауикӏи Ибн Умар къыкӏэрыхуну модрей сахьабэхэм. Аращи, абдежым дэ Ибн Умар и псалъэр къапщтэрэ мыдрей къомыр ебгъэкӏуэтэкӏыу щытмэ, узахуэкъым. Адэкӏэ. Азэныр зыгуэр зыхэплъхьэ мыхъун ӏуэхугъуэу щыткъым, жаӏэ. Азэныр мыдрей ӏибадэт хэӏэбапӏэ зыкӏи зимыӏэхэм ящыщкъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Атӏэ азэныр нэгъуэщӏ ӏибадэтым ухуэзышэж ӏуэхугъуэу ара? Мис а урысыбзэкӏэ средство жыхуаӏэра? Аращи, ухэӏэбэ хъуну ара зыгуэркӏэ? Абы ухэӏэбэ зэрыхъунур къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщщ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам азэным теухуауэ сахьабэхэм къечэнджэщауэ щыта, нэмэзым цӏыхухэр къетшэлӏэн щхьэкӏэ дауэ тщӏыну сыт жери икӏи. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр цӏыхум я акъылкӏэ зыгуэр халъхьауэ щытщ а азэным езым. Аращи, А ӏибадэт щхьэхуэу щыткъым, атӏэ уеблэмэ пщӏыхьэпӏэм тращӏыхьауэ мис ауэдэу щытщ ар. Кӏуэ, а пщӏыхьэпӏэ, пщӏыхьэпӏэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам иужькӏэ тэмэмщ ар жимыӏамэ, абы тращӏыхьынкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым, ауэ дэ къыхэдгъэщыну дызыхуейр ӏибадэтым ухуэзышэ гуэру, абы епхыжа гуэру зэрыщытыра. Иджы нэхъ гурыӏуэгъуэ хъун щхьэкӏэ, шэчхэр, шубхьэтхэр щхьэщыгуэта хъун папщӏэ, мыуэдуи жызыӏэ щыӏэ, Гьусман а къыхилъхьами тетыжкъым цӏыхухэр жаӏэж. Гьусман къыхилъхьар шэджагъуэ нэмэзым и уэкътыр къимыхьу, зэманкӏэ, зэманыфӏкӏэ ипэ иту къаджэу, итӏанэ шэджагъуэ нэмэзым и дей Мыдрей азэныр къэджэжу арат зэрищӏар, жаӏэ. Ауэ дэнэ къипха ар? Дэнэ дей ар къыздихэщыр сыхьэт ипэ иту е сыхьэтитӏ ипэ иту къаджэу щыта, къигъаджэу щытащ, жиӏэу. Бгъуэтынукъым абы теухуауэ зыкӏэрыпщӏэн. Ауэ Гьусман ищӏар Ибн Хьэджэр зэрызэпкърихыжам псори и пӏэм ирегъэувэж. Гьусман ищӏар Шэджагъуэ нэмэзым е джумгьэ нэмэзыр адрей нэмэзхэм ещхь ищӏауэ ара? Псори зэщхь ищӏыжауэ ара? Джумгьэ нэмэзым азэн къаджэти, уэкътыр къызэрихьу занщӏэу хъутбэр къиту щыта, алейхи сэлату уэсселам. Мис абы щхьа цӏыху емысахэр къыкӏэрыхут. Абы я зэманым псори е мэжджытым и гъунэгъут, е мэжджытым епхауэ мис ауэдэу диныр я гум, я псэм хэпщауэ щытти, къыкӏэрыхутэкъым. Ауэ иужькӏэ мыдрей нэмэзхэми ирагъэщхьу, а джумгьэми къыкӏэрыхуу хъуа цӏыху. Арати, ищӏар сыт Гьусман? Гьусман а нэмэз, джумгьэ нэмэзыр адрей нэмэзхэм ещхь ищӏыжауэ ара? Дауэ дызэрищӏыжар? Адрей нэмэзхэм япэщӏыкӏэ азэн къоджэри, зэман гуэр дагъэкӏри, итӏанэ Икъамэ къахьура? Ара? Ауэдэу ищӏыжауэра Гьусман джумгьэр икӏи? Къоджэ азэнри, зэман докӏри, итӏанэ хъутбэм иужь уохьэ, хъутбэри нэмэзри фарду къыздещтэ-тӏэ джумгьэм. Мис ауэдэ гуэру сытым икӏи мыбы мыуэдэу зэпкърыпхын хуейтэкъым мыр къапщтэу щытмэ. Ауэ абы ухуагъакӏуэ ауэдэ къаӏэт упщӏэхэм. Мыбы и лъабжьэр хуэхъужри, мис ауэдэу мор мыра, мыр мыращ жыпӏэу. Зырыз цӏыкӏуу зэпкърыпхынраӏым, атӏэ мис а къызэщӏэкъуауэ а сэхьабэхэм я бгъэдыхьэкӏэу щытар, ауэдиз илъэсищэ бжыгъэкӏэ къыкӏуэцӏрахам пщӏэ хуэщӏын зэрыхуейр, абы дэтхэнэ зыри тӏысу езым зэхиха гуэркӏэ, къригъэзэгъ гуэркӏэ абы хэӏэбэ зэрымыхъуну, мис ар къыгурыӏуэн хуейуэрат. Мис ар зыри имылъу, зыри дыхуэмейуэ, псалъэмакъ къызэрыпхын хуэмейуэ, мис апхуэдэ ӏуэхуу къахьри пӏэм кърагъэува. А хэтын хуейр хаха, хэмытын гуэрхэр къыхагъэува. Мис ар зэгъэндзэкӏауэ ди гъащӏэр зэретхьэкӏым и зы щапхъэура. Жыг гуэрым ебгъэщхь хъуну ар? Жыгхэм хэтхэм нэхъ къыджаӏэнт. Жыгым дагъакӏэ хабзэӏэ зыгуэр. А дэкӏари а жыгым щыщ мэхъужри дахэӏейуэ къокӏ, ара? Мис а, мис ауэдэ гуэру щытщ а азэныр, а дэкӏауэ дахэӏейуэ хэт. Ауэдиз илъэс бжыгъэкӏэ къэкӏа мо жыг дахэр къакӏуэри къыдичыжа зыгуэр. Мыр мыбы щыщкъым, жерикӏи. Ар абы щыщ хъуа, ар сэхьабэхэми къащта, ауэдиз илъэс бжыгъэкӏи щӏэныгъэлӏхэм къыкӏуэцӏраха. Абы ущымыхьу, абы уеныкъуэкъуу а жыгым, а жыгым щымыщу абдежым дей удзыжьи, нэгъуэщӏыжьи, ӏэджи итщ. А жыгым джыдэкӏэ къэкӏуауэ къеныкъуэкъун ӏэджи къыбгъэдэт. А къомыр къэбгъэнауэ а жыгым, а жыг дахэм зыгуэрхэр къыхэпчыну иужь уихьэрэ? Зори, мыр мыбы и купщӏэр мыуэдэу зырыз цӏыкӏуу ӏуэхур зэпкърыпхынраӏым, атӏэ мыбы и купщӏэр ауэдиз щӏэныгъэлӏымрэ ауэдиз ӏимамхэмрэ пщӏэ яхуэпщӏу зебгъэсэнра. Абы уесэу щытмэ, мис мыуэдэу утегушхуэнукъым мыуэдэ ӏуэхухэм, зупщытынукъым, уимыӏуэхуи зепхуэнукъым. Аращ щӏыжаӏэр, имам Малик дыдэ и псалъэу щыӏэр, мы хьэдис къэӏуэтэжынхэр нэхъ мащӏэ фщӏы, жи. Мыбы куэдыр игъэгъуэща, куэдыр щигъэуащ, жерикӏи. Сэ мыуэдиз удын къыстрадзам нэхъ къэсщтэнт, мыуэдэ хьэдис, мыуэдэ хьэдисыр цӏыхухэм яжесӏэжа нэхърэ, жерикӏи. Ар къызыхэкӏыр хьэдисыр пхэнжу зыщӏыпӏэ дей къэзыгъэсэбэп щыӏэси ара. Дяпэ ита щӏэныгъэлӏхэм я ӏуэху бгъэдыхьэкӏэхэм щыщщ хьэдисыр зэхаха къудейкӏэ ӏуэхум иужь ихьу зэрыщымытар. Атӏэ а хьэдисыр ӏимамхэм къащта, а хьэдисым ӏимамхэр тета жаӏэу мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэу щыта. Мис ар къыдгурыӏуэн хуейхэм ящыщщ, ар уеблэмэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я акъидэми хабжэ ар. Ибн Хьэзм жерикӏи, ар а Ибн Хьэзм мыдрей фцӏыхураӏым, атӏэ абы ипэ ита табиинхэм ящыщщ Ибн Хьэзм Мухьэммэд ибн Аби Бэкр жерикӏи. Модэ хьэдисым теухуауэ хьэ, мыр хьэ къыумыщтарэ жари щеупщӏым, цӏыхухэм ар къащтауэ, цӏыхухэм къригъэкӏыр щӏэныгъэлӏхэрат, цӏыхухэр абы тету сэ срихьэлӏакъым жерикӏи. Уеблэмэ нэхъ гъэщӏэгъуэныжь гуэр гуэр жесын а сэхьабэхэм, имамхэм пщӏэ зэрыхуащӏыр къыхэщу. Ибрахим ан-Нэхъаи, рахьимахуллах, табиинхэм ящыщу щыта сэхьабэхэм жиӏа, сэхьабэхэм андез къыщащтэкӏэ я ӏэбэлагъитӏым фӏэкӏа ямытхьэщӏу щытатэмэ, жиӏа, мыбы нэс тхьэщӏын хуейр жаӏатэмэ, сэри абы сыфӏэӏэбыкӏынутэкъым, жиӏа. Сэри абы сыфӏэӏэбыкӏынутэкъым. Уеблэмэ нэгъуэщӏ зыгуэрми жиӏауэ щыӏэ ар. Я ӏэбжьанэм фӏэкӏа ямытхьэщӏу щытатэмэ, сыфӏэӏэбыкӏынутэкъым, жери. Абыхэм диныр къазэрыгурыӏуам, мис апхуэдэу абы уфӏэӏэбыкӏыу щытмэ, ахэр бгъэпудуращ, зыми хыумыбжуращ, жаӏэ. Абы жаӏам уфӏэӏэбыкӏыу щытмэ, абыхэм хуэдэу диныр къызыгурыӏуа зыри щыӏэкъым. Мис апхуэдизкӏэ а пщӏэ зэрыхуэщӏын хуейр абы хэпщауэ щытти. Мыр икӏи имам Малик и псалъэ. Табиинхэм яхэта, жи, цӏыху куэд хьэдисхэр къаӏуэтэжурэ, жи. Нэгъуэщӏхэми къаӏуэтэжар къащылъэӏэсым и дей, ар дэ дымыщӏу араӏым, атӏэ лэжьыгъэр, цӏыхухэр зэсар, щӏэныгъэлӏхэр а зи гугъу цӏыху щиӏэм дей, абы теткъым, жаӏэ, абы теткъым. Аращи, Щӏэныгъэлӏхэм къамыгъэсэбэпу хьэдис куэд зэрыщыӏэр тщӏэн хуей. Мы хьэдисыр къэпӏуэтэжу итӏанэ хьэ къыумыгъэсэбэпарэ жари икӏи нэгъуэщӏ зым еупщӏати, Ибн аль-Маджишун. Ар къэсӏуэтэжу абы сыщӏытемытар, дэ а хьэдисым дыщӏытемытыр тщӏэжу. къызэрыдгъэнар. Мис ар фщӏэн щхьэкӏэщ, жиӏащ. А хьэдисыр зэхэтха, ауэ зэхэтха пэтри итӏани дытемыту ара? Абы щытмэ, зы нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэр щыӏэ абы дыщӏытемытын, жери. Мис ауэдэу щытым икӏи. Иужь дыдэу имам Малик и хъыбархэр куэд мэхъу. Абы щытмэ, гъащӏэм дэ ди псэукӏэм куэду епхауэ щытщ абы и псалъэхэр, ара куэдрэ къыщӏыхэщыр. Мис а цӏыхум зихъуэжыныр махуэ къэс нэхъ зыгуэр зэхихыхукӏэ и гупсысэкӏэр, и дин зехьэкӏэр ихъуэжыным теухуауэ имам Малики и псалъэ щыӏэ зыгуэр сэ зы еплъыкӏэ гуэр сиӏэщи абы теухуауэ мыдэ къызэдаӏуэ, жерикӏи къыбгъэдыхьам, сынодаӏуэрэ укъыстекӏуэмэ, щэ жиӏати, укъыстекӏу, сыптекӏуэмэ, сэ жысӏэм укъытехьэнущ, сэ сыптекӏуэмэ, щэ жиӏати, Уэ укъыстекӏуэмэ, уэ жыпӏэм сынытехьэну. Нэгъуэщӏ къакӏуэрэ аргуэру къыдэдауэрэ къыттекӏуэмэ, щэ, итӏанэ абы ейм дытехьэнущ, жиӏэ. Ауэдэу щыткъым, жиӏа диныр, ауэдиз зыхъуэж щыӏэкъым, ауэдиз зыхъуэж щыӏэкъым. Умар ибн Абдул-Азиз лӏо жиӏэр, мис ауэдэу цӏыху дэуапӏэм, жи, а зэдэуапӏэм зи диныр изыхьэм, абы и кӏуэцӏым изыхьэм, и зыхъуэжыныр куэд хъунущ, куэдрэ зихъуэжынущ, жиӏэ. Аращи, къэнэжыр сыт? Къэнэжыр зытеува хабзэр тэмэму щытмэ, дахэу щытмэ, лъабжьэ иӏэмэ, абы утетынра, ар умыкъутэнра, а имам Малик дыдэ зэрыжиӏауэ, мы имамхэм, щӏэныгъэлӏхэм федаӏуэ, дэуэгъу абыхэм фахуэмыхъу, зыгуэр къэкӏуэхукӏэ, нэхъ жьакӏуэ гуэр къытхуэкӏуэхукӏэ, абы дедаӏуэтэмэ, дыдэӏэбейм, дыдэӏэбейм, дыдэӏэбейуэрэ Джибрил дей дынэсынурэ абыи демыдэӏуэж дыхъунут, жиӏэ. Абы дынос дэ, мис, хэт и гугъэнт Усман къыхилъхьар бидгьэщ жызыӏэн дэ къытхэкӏыну? А Кэгьбэм хэлъ бжэр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам и нэ къыхуикӏыу щыта и лъабжьэм кърихьэхыжу, зыхуейр щӏыхьу къыщӏэкӏыжу ищӏыну. Абы хунэмысу дунейм ехыжа, абы и хъыбар ищӏэт Ибн Зубейр Абдуллах жыхуаӏэми, абы унафэр къыщыӏэщӏыхьэм щыгъуэ ищӏауэ щыта ауэдэу икъутэжри. Арати, абы къыпэщӏэт къеныкъуэкъу Хьэджадж къагъэкӏуауэ щыӏэти, абы нэрыгъыу иубыдэри, Икъутэжри зэрыщытам хуэдэу ищӏыжауэ щыта аргуэру, къиӏэтыжауэ щыта. Итӏанэ имам Малик еупщӏхэри, дауэ къыпщыхъурэ дауэ дызэрытщӏынур жери щыжиӏэм, щеупщӏхэм, Алыхьым фрихьэтырмэ, жиӏа, мы Алыхьым и унэр унафэщӏхэм джэгупӏэ фымыщӏ, жиӏа. Зы унафэщӏ къытехьэхукӏэ икъутэрэ ищӏыжу, икъутэрэ ищӏыжу. Мыри ар дыдэра Алыхьым дрихьэтыру щытмэ, мы диныр джэгупӏэ дывмыгъэщӏ щытмэ. Зыгуэр къытехьэхукӏэ, зэщэ зы имам мэжджытым трагъэувэхукӏэ, е зы гуп цӏыкӏу абдежым дей зэхыхьэхукӏэ, аргуэру зыгуэр яхъуэжу, аргуэру зыгуэр яхъуэжу. Атӏэ, зы унафэ гуэр щыӏэн хуей, зы адыгэбзэ гуэр къыдгурыӏуэу, зы хабзэ гуэрым дытету, мис ауэдэу дыщытын хуейщи, Ар зыхэзылъхьэфын, абы тетыфын Алыхьым дищӏ дэтхэнэ зыри. Ноби зыхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, и псапэр Алыхьым тхуигъэбагъуэ. Уэ саллаллаху уэ сэллам аля набийна Мухьэммэд, уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.